Imjuhad meẓẓiyit mi slan i l'attaque ɣer zdat i ttqeddimen, anegrik abučamar lɛesker ikad ad t-nɣen. Imjuhad ulin s adrar ad d-ḥyun tamurt-nsen. Azul, azul merra fell-awen, fell-akent, wid i ɣ-d-iṭṭafaren akka si yal tama. S lferḥ d ameqqran ad d-nuɣal ɣer-wen am yal tikkelt, di leqdic i d-nhegga d umeslay ad d-nawi ɣef yiwen ilemẓi i d-yeḥyan tamurt, i inuḍḥen i lmend n Lezzayer n wass-a. Wagi d Ɛumar Yasef neɣ le Petit Ɛumar akken i ssawalen di lweqt-nni n tegrawla. Ilul ass n 7 di yennayer 1944 di La Casbah di Lezzayer tamanaɣt. Laṣel-is n tɣiwant Uṣfun, n taddart n At Sidi Yeḥya. Ɛumar amecṭuḥ yekker-d gar twacult igrawliwen, yella ɣer tama n ɛemmi-s Yasef Saɛdi, yiwen gar imḍebbren n ukabar n l'FLN, am akken yella d imḍebber ɛlayen n tegrawla n Lezzayer. Ɛumar asmi yesɛa 9 iseggasen, yeḍfer abrid n tegrawla. Yefka temẓi-ines, inuḍeḥ ɣef tmurt n Lezzayer. Xas meẓẓi di leɛmer, maca tamuɣli-ines d usirem yesɛa ɛeddan tilas. D ayen i t-yeǧǧan yella d iseɣ gar imjuhad di lawan-nni n tegrawla, am Lɛerbi Ben Mhidi akked Yasef Saɛdi d wiyaḍ. Anda yella yessawaḍ isallen gar imḍebbren d imeɣrasen n tegrawla. Yessaweḍ ad iɛeddi akk tilisa n yimsulta iṛumyen, yettawi leslaḥ d win yessnen yakk leṣnaf-nsen yemxalafen. Ɛumar yella daɣen gar iɛeggalen n Lekcafa akked mmi-s ɛemmi-s Yasef Meḥmud, anda i d-yelmed aṭas n tɣawsiwin di tallit-nni. Lmuhimma taneggarut i yexdem Ɛumar Yasef asmi d-yeṭṭef tabrat taneggarut i s-d-yefka Ɛli Lapointe i Dura Ḥasiba Ben Buɛli. Imir-nni, yessaweḍ ad yerwel i tegrawt iserdasen ifransisen i yellan ṭṭafaren-t i wakken ad ṭṭfen, maca ur s-zmiren ara. Yiwen seg imḍebbren ɛlayen n lɛesker n tmurt n Fransa yenna-yas: "Tuṭṭfa n weqcic-agi d win aɣ-yessawḍen ad d-neṭṭef yakk wid yellan ɣer tama-s." Ɛumar Yasef, am akken iḥuss n wakken d ussan-is ineggura i yesɛedday, iruḥ iẓra-d tawacult-is i tikkelt taneggarut, membeɛd setta wagguren ur n-iwala ara, imi imḍebbren n Fransa ttɛassan-t si yal tama. Tuddsa tuffirt n tmurt n Fransa tessaweḍ ad d-taf amkan-is d wayen ixeddem i lmend n tegrawla. Ass n 8 Uktuber 1957, iserdasen ifransisen zzin-as i yiwen uxxam i d-izgan di lḥuma n La Casbah. Imi n-iwweḍ lexbar n wakken deg-s i yella Ɛumar Yasef d kra imeɣrasen nniḍen. Dɣa ṭalaben deg-sen i wakken ad d-ffɣen, imi Ɛumar d wid yellan yid-s ur d-ffiɣen ara. Lɛesker n tmurt n Fransa ddmen ṛṛay i usṭerḍeq n uxxam-nni s lbumbat. Weɣlin dinna deg unnar n lḥerma, yettuched Ɛumar d wid yellan ɣer tama-s. Ɛumar Yasef d amedya n usfel, d amedya i ilmeẓyen i isebblen tarwiḥin-nsen i wakken ad nidir ass-a di tlelli. Wass-agi, aṭas n tikkal i s-tuɣal tejmilt, waṭas isenfaren i yewwin isem-is, amedya, sbiṭar lehlak n wul di tama n Draɛ Ben Xedda, i yewwin isem-is deg useggas n 2014. Ad naf daɣen asaru Imenɣi n Lezzayer neɣ le film La Bataille d'Alger, i d-yeffɣen deg useggas n 1966, i d-ittmeslayen ɣef tudert d unuḍeḥ ilemẓi Ɛumar Yasef di tegrawla taɣelnawt. Sagi ihi, ad nsali leqdic-nneɣ n wass-agi, nessaram iɛǧeb-awen, ur tettut ara ṭṭafaret-aɣ-id dima di la page Jura Radio, zuzret tavidyut-agi, ǧǧet-d ṛṛay-nwen, qqimet i lehna.